Hai, ketemu lagi bersama saya di sini channel Bahana. Kali ini kita akan kita akan upgrade ini memori dari PS5 menggunakan ini kotaknya. Saya udah beli nih Lexar NM790 ya, 2 tera, karena jatuhnya lebih murah sih beli yang lebih besar daripada yang 1 tera. Nah, ini dia barangnya. Nanti kita akan coba pasang, karena kalian bisa lihat di sini memori saya udah tipis, tinggal 200-an giga. Jadi makanya ada beberapa game yang saya mau install jadi terhalang, karena di antara game-game yang ada ini sih beberapa sih masih dimainkan ya. Ini malah ada dari game PS4 kemarin masih dilanjut di PS5 sekarang. Dan beberapa nanti ada game VR ya. Nanti kita akan coba pakai VR juga. VR yang untuk PS4 ya, karena ada beberapa game yang memang masih bisa dimainkan di PS5. Jadi VR yang versi PS4 ada beberapa game yang masih bisa dimainkan di PS5. Jadi ya contohnya salah satunya itu Gran Turismo 7 ya, itu karena pada saat kita mau install itu dia terlihat dia untuk PSVR versi 2 version itu ya, yang versi sekarang untuk PS5 itu ada bedanya lah, di itu kelihatan. Dan saya juga sudah ada VR yang version 2 itu, nanti kita akan coba lihat dibandingkan. Cuman sementara ya saat ini saya hanya akan melakukan upgrade di memorinya dulu. Jadi kita pasang memorinya dulu biar game-game yang VR tadi bisa ditambahkan di PS5-nya. Oke, ikuti terus videonya ya. Oh ya, sebelumnya saya mau kasih lihat beberapa aksesoris yang mungkin bagi saya perlu ya dipasang di PS5 kalian. Ini saya punya yang dibilang PS5 yang slim ya. Ya versi 2 lah, PS5 versi 2. Jadi saya pasang ini talenan ya. Ini mereknya ini. Terus dia ada buat ngecas sticknya. Ini buat ngecas stick 2. Dan ini ada kipasnya. Jadi kipasnya ini nyembur ke atas ya. Dan juga saya udah pasang ini USB hub USB. Jadi ada tambahan untuk beberapa USB Type C dan Type A. Dua type C atas bawah, dan ini Type A. Kelihatan nggak ya? Ya, semoga. Dan saya pasang jaring. Ini ada juga ini tambahan. Jadi debu-debu itu nggak langsung masuk ke dalam bodi PS ya. Nah, ini beberapa aksesoris yang menurut saya perlu. Dan ini juga dipasang kipas untuk menarik udara panas dari dalam keluar. Jadi perputaran panasnya jadi lebih cepat keluar. Dan semua powernya itu diambil dari PS5-nya ini. Ya, mungkin itu beberapa aksesoris, dan ini dia. Jadi pada saat ini kelihatan. Nah, sarung PS5. Jadi kalau pada saat lama nggak dimainin kan kita tudungin aja nih PS5. Kita tutup pakai ini. Dan debu-debu juga jadi aman. PS5-nya nggak cepet kotor. Ya, oke. Kita akan coba buka
PS5 untuk pasang ini Lexar. Nah, ini yang saya bilang nih, dia pasangnya cukup di slip on nih, USB-nya USB. Dan ini yang saya bilang tadi, jaring. Nah, kelihatannya. Nah, jadi dia ini debunya kelihatan nih, jadi ketahan di atasnya itu, yang menurut saya perlu dipasang di aksesoris PS5. Udah. Itu baru kita, ini yang saya bilang hub USB. Oke, ini PS-nya kita buka ya di bagian bawah ya. Oke, kelihatan ya. Satunya udah kebuka. Oh ya, udah. Nah, ini kita buka. Oke. Nah, terus nih kalian bisa lihat, nah ini ada baut ini ya, ini nanti bisa dipindah, digeser, ditaruh kemana ya, disesuaikan lah dengan panjangnya untuk mengikat memorinya nanti. Ini buat pengikatnya ya. Gini ya, kita kira dulu ya, memang dia perlu digeser ininya. Baru pertama ini mesti berhati-hati, takutnya salah-salah.
Oke. Sip. Nah, baru yang tadi baut kecilnya kita pasang biar memorinya enggak goyang-goyang. Baru ini penutupnya, jangan lupa kita mesti pasang. Oke, baru kita tutup lagi. Memang mesti rada dibengkeng gitu ya, apa ditekuk masangnya. Oke, udah. Ininya kita pasang lagi. Udah. Oke, sebentar kita rakit lagi ya PS-nya. Oke, PS-nya udah kita pasang lagi. Kita coba nyalakan. M2, Anda perlu memformatnya. Jika Anda memilih M2, semua data yang ada di dalamnya akan Oke, kita akan format. Format. Jadi kecepatannya itu, kecepatan membacanya 6377 MB per detik. Cepat ya. Untuk membuat tempat penginstalan game, Anda pergi ke pengaturan penyimpanan lokasi saya untuk mulai dengan aman material. Oke. Terus kita lihat di penyimpanan, masuk pengaturan. Oke. Nah, ini dia. Ini ya. Penyimpanannya 2 tera. Penyimpanan SSD M2. Oke. Terus nanti game-game yang ada ini mungkin saya akan pindahkan ke penyimpanan SSD semua ya. Nah, ini kalau mau diatur, nanti jadi pada saat penginstalan game-game berikutnya atau yang ada itu, nah, kita pindah ke penyimpanan SSD M2. Jadi kalau ada game baru apa segala yang baru diinstal akan masuk ke penyimpanan SSD. Ya, dan ini setelah kita mau pindahin ya, ada beberapa game, terutama game-game PS5 dulu lah saya sortir. Game-game PS5 ini saya sortir, ada beberapa ini.
football, game yang memang untuk PS5. Nah, ada 10 game dan di sini kelihatan ya penyimpanan antara penyimpanan konsol dan penyimpanan SSD M2. Jadi setelah beberapa game itu dipindahkan, jadi konsolnya tuh jadi lebih lega ya, dan ROM kosongnya tersedia. Jadi yang file yang mau dipindahkan itu sebesar ini dia, 439 GB. Jadi setelah dipilih tadi tinggal klik pindahkan. Kita lihat seberapa cepat dia. Jadi file sebesar 439 GB tadi itu akan ditransfer dalam waktu 3 menit. Ya, dan speednya juga itu yang apa ini namanya, sudah kelas 4 ya, saya kurang paham juga. Pokoknya speednya udah yang 7400 NVMe ya, 2 tera ya, udah Gen 4 dia. Ini di kemasannya kelihatan nih, AM790 with heatsink 22 PCIe Gen 4 4x4 NVMe SSD Lexar. Oh ya, disclaimer dulu ya, ini bukan sponsor, beli sendiri, nggak ada yang ngemodalin, bener-bener beli sendiri ya, sekalian yang penting buat main game dan memori juga jadi lebih lega. Oke, mungkin itu tambahan. Kalian tadi bisa lihat waktunya dengan kapasitas yang dipindahkan itu sebesar 439 440 GB lah. Itu hanya ditransfer dalam waktu 3 menit. Dan ini tersisa tinggal berapa? 1 menit lebih ya. Oke. Jadi pada next video aja kita kasih lihat game yang berjalan pada SSD M2-nya. Kalau sekarang terlalu panjang videonya nanti. Jadi ini kita sudah bisa lihat memori tadi yang saya pasang Lexar, dan ini dengan speednya juga tadi udah terbaca ya, 6000 lebih, karena di dalam kemasannya juga ternyata itu 7400 MB per second ya. Itu kalau mau kepo nanti linknya saya akan share di deskripsi, dan beberapa aksesoris yang tadi saya pakai untuk PS5 yang saya pikir perlu lah biar PS5 nya jadi lebih awet, nggak kena debu apa segala ya. Mungkin sekian dulu video kali ini, yaitu mengenai pemasangan memori SSD M2 pada PS5. Dan kalian yang belum subscribe channel Abana boleh dibantu subscribe-nya, like, comment, and share, dan ketemu lagi. Bye.